Nayarit es zona clave para el desove de tortugas marinas. Varias especies llegan a las playas de Nayarit para poner huevos cada año, y existen múltiples campamentos que protegen a las crías hasta que tocan el mar. La temporada de desove de tortugas marinas generalmente ocurre entre junio y noviembre, con algunas especies como la tortuga laúd anidando de octubre a abril y la tortuga prieta de septiembre a febrero. Las tortugas golfinas anidan durante todo el año, porque aquí hasta las tortugas vienen a hacer turismo responsable.